Hanya Bengaluru hasteni kaisa big breaking news kasawi phakya. Saimangka Bengaluru hasteo chini Northeast India ni bwrwi khoroksa blogger khainai bwrwi khoroksa bwtharjaka hinui tei norokbo video ni screen ni mangpili o nugui mankha bwrwi khoroksa chwlabai kaisa hotel room o thangmani saimangka o bwrwi no bwtharjago hinui hingka kai o bwrwi ni mung tamo o bwrwi bo jagani bahai bo bwtharjaka hadike salainaimoni twi kisa kok norok nai tongdi ani channel no paisa. Norok video ni screen o nugui mankha bwrwi khoroksa chwla khoroksa bai hotel room o thang tongmani o bwrwi no bwtharjago hinui chwng koktongmani bisingtwi saimangka o bwtharjaknai bwrwi ni mung wngkha Maya Gogoi bo wngkha Assam ni saimangka bo chwla khoroksa Arab Harnui hini chwla khoroksa bai 23 tarik ni din o Bengaluru ni ba Indranagar hinui kaisa jagani hotel o bo o chwla bai kwni khai thangmani tei saimangka 26 tarik ni din o jefuru hotel ni staff rok kormchari rok jefuru room thangui maichanani rihinpuro hingkhai o bwtharjaknai bwrwi bai o chwla ni room ni kunu awaz phaiya hinui tei o hotel ni o kormchari uansukha je borok rang rwyaui se khari thangkhana hinui amobai o kormchari bongni hotel ni manager no phai sabaikhai borok CCTV check khai naikha tei naiui nukha borok chwla hingka kai o hotel ni 26 tarik November ni din o no achiri chiri hotel yakarui thangkha hinui kintu bwrwi no hingkhai borok o hotel ni nokhorui thangma nugya amo bai borok duplicate a room ni chabi twlangui a room no khulugui naikhai borok room bisingo habui aroni obostha nugui borok uanajak thangkha tamoni hinkhe a room ni bed o ba chuki o kwlaijak Maya Gogoi ni mang kwthwi amo bai borok logi no police no call kaherka tei police gotthona jagao thangui naiui just khaimani pore hingkhai saimangka Maya Gogoi no 25 November ni din o no bwtharkana hinui tei bo 26 tarik ni phung achiri chiri hinkhe o chwla Arab Harnui hotel ni nokhorui thangui kaisa cab booking khaiui a hotel ni khari thangmani nukha jefuru police rok aroni CCTV camera rok check khaimani pore tei saimangka o Arab Harnui je chwla bai bo hotel o phaio a chwla no bono bwtharka hinui police rok sakha tei just patal o tebo saimangka a hotel room ni room o kaisa mobile mankha hinui logi o kaisa chaku tei kaisa nylon tar mankha hinui tei saimangka je o Maya Gogoi no bwthana swkang a nylon tar bai no totora sebkana hinui ulo bini bwkhao ba bini khaklao bo onekbar chaku surumani manui bo mankha hinui chwng koktongma ba news ni bisingtwi saimangkha tei saimangkha bwtharjaknai Maya Gogoi ni umor 22 bochor hinui tei bo Bengaluru o bini bai khoroksa tei logi o bini cousin khoroksa kai PG tongo hinui bo chwng saimangkha tei tabuk police rok naitugui tongo Maya Gogoi no bwtharnai chwla Arab Harnui no tamoni hinkhe borok khoroknwui no hotel room o phaimani camera rok ba CCTV camera rogo nukha hingka kai mwtai hai bwtharlaimani party mung Bengaluru o omo kaisaya kwbangma borok no nukha tei ang bo nukni bagui kwbangma video bo swnamkha kaisa wngkha kaisa fridge bisingo bwrwi khoroksa no bwtharwui tonimani tei kaisa hingkhai khoroksa bini dol ni boyfriend no PG o phaiui bwrwi rok ni PG o phaiui bwtharfaimani hingkhe tabuk bo mono kaisa hotel o twlangui chini Northeast India ba chini Northeast ni Assam ni bwrwi khoroksa blogger no bwtharmani kaisa hotel ni room o hingka kai o video ni madhyamtwi ang amsukno sana ochungo je chini Tripura sa ba chini Tripura ni lukurok jara Bengaluru o tongnai rok norok o video no nukdi ba nugui saimandi je Bengaluru o tamo choli tong je jaga norok tongo a jaga ni obostha bahai rok saimandi tei amo nukma bai norok bai kisa sabdan sotorko tongdi hinui se o video swnamjago hingkhe paithakgo amsuk kok sawui ang ani video no ma pari sinai norok ani channel o chajakkhai bai like subscribe share kaidi mwtai hai tebo kwtal video rok manani bagui।